Khulumbai kha tauk tei buksongno, tini ang hai hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk tei buksong, tini hai hai norok thani phaijak kha. Ang koi tongmani kokthairok tubui tauk tei buksong, Tripura ni tei desh dunia ni kok, kwbangma borok, kwbangma kok sao, comments rogo norok ano je support khaiwi, norokni monobhab je uansukmani rokno norok comments o swi rohormani belai khaino nangkukmani kok, abo hai rok belai khaino support khai tongmani norokno jotono no paiphlaiya tei khulumung yapharo. Norok obo hai khaino norokni motamot rohorwi tongdi, swiwi comment khai tongdi. Tinini kok kwbangma borok baksa Tripura ni khetre bo saka, lam hamya, twi ma nwngya rokni kok bo saka, tei baksa saka Israel Iran ni juddo ni kobor rok sadi hinwi kisa, elni kobor rok kisisa norok saklai kai belai chanai hinwi sao. Tamung sugwi tongkha chini borok rok baksa sasugwi maya. Haikhe abo bo kisa misa short sanai, chini Tripura o tabuk je politics leaders rok khaklai tongmani chini national party hinnai CPM, Congress tei BJP. O tinta party je Tiprasa ni bagwi kok sai maya wngwi tongmani, aborokno twi norokno details khe tini ekdom nangkugwi tongmani phatapati kok sai khnarinai. Norok o video ni puilani simi paithak jora khalogwi nainani bagwi chaitokdi. Tamo khai tini kwbangma kokno sajaknai. Main kogo phaisino tauk tei buksong. Kwbangma borok Israel tei Iran ni juddo le paikha hinwi swngo. Tei abo dotto tabuk Iran Israel ni juddo bwthakjak kha, ceasefire khairijak kha. Haiphano saimaya kho borok ni abo ulo tabuk bo domki rok khai to rilaijak. Haiphano mwthak kwrak kha. Kintu je permanent bomb tongmani a jagao B2 bai America tinta bomb khiklaimani tosmos nosto wngwi sangkha hinwi samani a jaga kisa confuse aroni bororokni yago. Borok sikangno aroni manwirokno ripaijak hinwi sao. Haikhe manwirokno ripaiya khai nosto wngya. Iran songbo dabi khaikha de direct chini manwi kunu kaisa phano khoti wngya hinwi. Hwnkhe a jagao tabuk uanalaijak. Tei kaisa kok khai je Pakistan song Iran no support khaiwi permanent bomb rohornai Israel no butharwi paibainai hinwi samani a kok Israel ni bororok khnajak, Moses song khnajak. Next target tabuk Pakistan song, Pakistan song Israel song bai tangjaknai. Abo hwnkhe tabukni breaking news choli tongo. Bodino wngnai abo kebo saimaya, kintu next target Pakistan. Pakistan tabuk support mani tongo America ni, haikhe America ni support man tongmani ulo America jesamo Pakistan no support subai rinai, aphuru kai Pakistan rok tangjaknai hinwi asa khaio. Ani haikhe tauk tei buksong, tabukni kok khai chini Tripura ni somosya, kwbangma Tiprasa rok, chini Tiprasa rok thansa kwrwi, rang ni lub, politics ni lub, achukthai ni lub ni bagwi chwng thansa wngwi maya, dopha bo phiyogwi maya hinwi samani. A kok belai khai kubui, norokni comments rogo baksa kwbangma borok no chajago, hamjago. Ano support khaiwi norok je comments khaimani, norokni motamot rohormani belai khe salute rwo norok obo hai kheno. Norokni motamot no swinani ta phiyokdi. Tamo khe chini Tripura ni Tiprasa rok no chwng kisa misa rang bai paijago, 20,000, 25,000 rang bai paijakmani chwng khaklai khio. Bwskango BJP rok AC dokhol khainani hinwi je tabuk 20-25 hajar khai rang ri tongmani para para o habwi tongmani, abo hai rokno tauk tei buksong norok jaga ta ridi. CPM party phano norokni bagwi, norokno painani bagwi rang riphainai, kaham kok sapainai, kintu National Party no norok dur khaidi, kebo para o chini pahar area hwnmani, chini ADC area o hap rinani ta chaitokdi, abo kaisa kok kwcharmung. Nini Congress phan hindi, ST cell hinwi chini Tiprasa rok kwbangma Congress o tabuk nangya swngya sujra twiba sibai politics ni khetre achukthai ni bagwi si borok kobor sai tongo. Kintu a jaga bo Congress sorkar phaikhe bo same borok ni borok no borok sorkar gothon khainai, chini Tiprasa rokno kai side paito tonwi rinai. Obo sina nangnai. Khe abo hai rokno kebo jaga ta ridi, ADC area o National Party ni kaisa phano jaga kwrwi. Abo kaisa twnarwkdi jotto takhuk tei buksong norok abo hai phainai rokno khlai rohordi, juta mala kan ridi direct. Nini National Party no hwnkhe kebo ta dadi. Nini Jonojati Muja hindi, Jonojati Morcha phan hindi, Tiprasa rokni orono bo pahar area o, ADC area o ta hap ridi, haikhe Tiprasa ni dongso wngnai abo muitu narwkdi. Borok naidi, Tiprasa ni bagwi kunu naharmung kwrwi, kunu sanmung kwrwi, dabi kwrwi, borok o agi je kisa misa rimani, abo sorkaro phaina bagwi borok kisa misa rikha, obono no sasai khwnarwi tongo, obo khaikha, obo khaikha hinwi. Kintu tabuk kwtal khai kichu riya. Kichu riya nono Bubagra je accord khaimani abo bo riya, kunu riya tei nasingte nasingte paikha. Nini Bangladeshi push back, Bangladeshi push back bo kunu somo wngya chini Tripura o. Omo khai masa mangnwi Rohingya ni thuruksa, Bangladesh ni masa mangnwi kwtal kwtal thuruksa phainai no romwi phunuknai, abo bo jail-o danai, jail-o dakai aboni pore salsa dakai phiyogwi rohornai, borok biyang thang paikha tei saimaya, para biyang bising rogo thangwi nok tang tongkha, nini jaga kwbangma tong tongo, borokni thuruksa area, Boxanagar side hai rogo kwbangma jaga tongo nok tangjaknai, abo hai rogo tangwi tongwi o. Kebo khobor nani kwrwi, saimannai kwrwi, borok kebo salaiya. Tei Hindu to, Totally si rosi romya. Hindu chini Tripura ni je tongmani joto si Bangladeshi. Haikhe obo wngkha game plan sorkarni. Amit Shah niji sao Hindu no kaisa jaga phano ban chirinani chaitornai, kintu thuruksa Muslim hwnkhe utte borok narwkya. Obo wngkha BJP rokni stand je main target. Assam rogo norok naidi, Himanta Biswa Sarma kisa misa Hindu rwkhlaijakha, kintu beshirbak thuruksa. Tei Gujarat ni khai Delhi, Maharashtra rokni khai tamo Hindu, tamo Christian, borok wngkha illegal, illegal no, borok khai kaisa phan narwkya. Naidi borokni desh o khai borok, borokni state o khai borok kaisa phan narwkya. Bangladesh ni khai tamo Hindu, tamo Christian, tamo Muslim, jotono rwkhlaio. Hwnkhe chini Assam, Tripura rokno khai borok tamni bagwi Hindu no khai aswk khai tonna muchungkha. Tamni bagwi thuruksa no khai rohorna muchungkha, abo kaisa sinani khaidi, chwng hai borokno borok hamjakya. Chwng haini borokni jagao borok oro khangrai Bangladesh ni phan wngthung Hindu no tonna muchungjago, jemon Mizoram, Nagaland, Manipur, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Tripura hai rogo abo borok tonnani muchungjago. Tamkhe chwng Tiprasa bukung bara rokno khai borok hamjakya. Tamkhe chwng khai Christian wngwi tongo, Christian no chajakya borok, belai khe bising bising twi obo naslejago. Chwng hai bukung bara no hamjakya. Chwng hai bukung bara Hindu tong phano chwngno kwrwi khai tonio, chwngno sokomor sungna naio, abo wngkha BJP rokni main agenda target. Abo norok sinani chaitok di. Hwnkhe Jonojati Morcha hinai rok borok sijaya, borok aswk thaini bagwi, kisa misa masai tongmani bagwi borok o samung khaima tongna jao. Hwnkhe norok bo ani kok rokno khnai tongkha khe uansuknani khaidi. Tamo khai jodi no man hwnkhe norok Tiprasani bagwi hamkrai khainani hwnkhe o je rik bakmani, khutung bakmani, jamil chara, rubber chara bakmani abono mwthak di, o CPM ni tomung ta surung di. Tamo khai norok kusung kusung Tiprasa thangwi thangnani bagwi tamo nang ADC area no separate state phano khai ridi, naki direct fund rok khaiwi tabuk bubagrani je accord khaimani amsuk jora phano khai rigardi, Tiprasa thangdrop land right bai politics right tei economic culture a tin chaita phano norok soklai tubugradi. Haikhe Tiprasani je tongmani power jotono direct sorasari fund rok phaimani Delhi ni hoite mannani nango. Obo hai rokno tugaradi. Haikhe je norok bwskango phainai vote mannai. Haikhe norok thansa wngbai tabuk tei buksong je public rok tongnai neta rokno kebo jaga ta ridi hachugo, norok thansa wngdi, thansa wngwi choba khainani khaidi. Bwskango sabono vote rinai riya abo norokno ang suggestion rinai. Norok kisa khalok di, tamo khai chwng na wansani birodhi, na chini Tiprasani birodhi, tamo khai je leaders rok chwngno khagwi, je divide khaiwi chwngno chini bino khai sukma sugwi tongmani, aboni birodhi si ma wngwi bwchanai, birodhi wngwi si ma bwchagranai, abo bwkhao narwgwi muitu narwkdi. Haikhe tabuk tei buksong o video tei bisi lok riglak, norok jotono kaham tongdi, susto tongdi, tei haino hai jotono no khulum pikha.